Bueno, awe tardi nos tin e honor di ricibi e ekipo di G-High Gymnastic hunto cu atletanan di federacion, tambe di seleccion di Aruba den e deporte di gimnasia, caminda cu nan a regresa for di Orlando, Florida, cu 48 medaya, di cual 4 medaya di oro, tremendo clasificacion den un competencia cu tabatin recientemente na Orlando, Florida, cu ta e Magical Classic Competition. Nos a obsequia den nomber di gobierno di Aruba den totalidad y, claro, den nomber di Ministerio di Deporte, un bunita obsequio pa asina duna balor tambe na tur nan logronan. Trata di muchanan hopi chikito, bou di 11 aña, cu a cuminsa cu edad di 2, 3, 4 aña ta practica e deporte aki, e gymnastic den e caso aki. Nos ta orguyoso y pa duna nan un estimulo, pa duna nan tambe sentimento cu nos ta support nan ora nan sali for di Aruba pa carga nos bandera di Aruba en conexion tambe wo yegando himno di bandera dentro di poco. Anto kier ta na su lugar pa nos duna nan support aki. Ta hopi contento, mas sinti cu coaching nan tambe, palabra di felicitacion pa nan y esnan cu a haci esaki posibel, un palabra di pabien un biaha mas. Nos ta orguyoso di boso y conta cu support di Ministerio di Deporte den futuro pa cu e deporte aki di gimnasia.